Y dentro di poco, Aruba Bank lo habri su branch nobo den area di Hato. E branch di Noord y Paradera no tabata suficiente capacita pa carga e cantidad di cliente cu Aruba Bank tin actualmente. Pa e motibo aki, Aruba Bank a cuminsa busca un tereno adecua y cu ta accesibel pa e cliente den bario di Noord y Paradera. Nos branch na Hato e tambe dus un full service branch, dus einan nos tambe tin operacion di caha, nos tambe tin en total ocho cahero. Nos tambe tin tambe nos departamento di customer service, dus na unda bo por habri cuenta, cera cuenta, etc. Y tambe un departamento di prestamo tambe ta na Hato. Tambe nos tin en total ocho customer service officers cu tambe ta operando for di Hato. Fuera di esaki, tambe nos tin un servicio di safe locker cu tambe ta self-service. Dus esaki ta algo nobo cu nos dus Aruba Bank ta introduciendo. Dus na e momento nan aki pa bay bo safe locker, bo tin cu bay serca recepcionista y ta acompaña bo den safe locker. Pero na esun na Hato, bo ta bay un kaartje y bo mes por habri e porta y despues tambe asina habri bo safe locker sin cu bo mester di ayudo di un personal di Aruba Bank. Fuera di esey tambe nos ta introduciendo na Hato cash recyclers, esaki nan ta tipo nan di ATM, pero specialmente pa e tellernan. Dus cu esaki eigenlijk e tambe pone cu nos tellernan por opera mas lihe. Dus e contamento di placa na man no tambe tuma lugar mas, pero sino nan tambe tin un ATM machine banda di nan cu tambe ta contando e placa zowel ora di duna y tambe ora di deposita. Dus cu esaki nos lo bay trece mas eficiencia di manera con nos ta opera na caha. Well, eventualmente lo cera e branch di Noord y lamentablemente tambe esun di Paradera, pero na mesun momento lo converti e branch di Paradera pa asina e por facilita tres ATM di estilo Drive Center y por entrega night deposit bags. E branch di Noord lo keda cu su ATM actual y e branch nobo lo tin un ATM drive-thru pa por facilita nan clientenan.